A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum kepada semua saudaraku pendukung channel saya. Semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan kesehatan jasmani dan rohani, serta rezeki yang berlimpah tanpa batas. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sekarang kita lanjut pembahasan bicarana ana' loloe ri wettunna melo messu pole ri babuana indo'na. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan kita mendengarkan, saudaraku. Semoga bermanfaat, menjadi ilmu yang bermanfaat untuk kepada semua saudaraku yang ingin belajar dengan rahasia diri, mengenal diri, untuk kembali kepada asal usul diri kita. Oke. Makkedai ana' loloe, melo muka massu mappada-padapi, Puang. Makkedai Puang Allahu Ta'ala, magi melo mewaka mappada-pada? Nasaba makkedasi ana' loloe, narekko pada-padani, Puang, de'na gaga passessa, de'tona gaga risessa, nasaba iyako tassessaka, aleta tassessa. Jadi, mappebalini Puang Allahu Ta'ala, cocokni. Tapi majjanciki. Makkedai ana' lolo, pekkoga bateta majjanci, Puang? Makkedai Puang Allahu Ta'ala, essuko ko tajang lino musappaka, ajeppuka wajeppu tokko, bate-bateka ubate-bate tokko. Iyako muruntu'ka unoko, iyako unoko aleku utokkongekko. Salama'ko lino lettu ahera. Iyako de' muruntu'ka, lisuko eppai rupanna, tana, api, wae, anging. Massarani tu mancaji olok-kolokni. Bettuanna, de'na dilisu pemeng ri ammulangetta. Mancaji olok-kolokni narekko de' direwe' pemeng lao ri apolengetta iya pukangkaengngi. Makkedasi ana' loloe, de'pa umelo messurengngi, Puang, nasaba de'pa wittaki lahereng. Nasitettongenni ana' loloe na Puang Allahu Ta'ala. Nalaherengni. Jadi, makkedasi Puang Allahu Ta'ala, itana messu lahereng. Iko talle, iya mallinrung. Rekko mulolongengnga, iya tosi talle, iko tosi mallinrung. Tapi atae tette ata, Puangnge tette Puang. Jadi, makkoni rapanna idi sompung ugiku, engka metto bettuanna bicara apolengeng, bicara tasawuf, mappejeppu lao ri ale, mappejeppu lao ri Puang, mengenal diri dan mengenal asal usul diri kita. Jadi, sampai di sini pembahasan carita ana' loloe. Semoga dari video yang pertama dan kedua dan sampai yang ketiga ini ada manfaatnya kepada semua saudaraku di mana pun berada yang ingin belajar rahasia dalam diri kita. Dan cukup sampai di sini dulu, saudaraku. Semoga apa yang saya sampaikan menjadi ilmu pegangan untuk dunia dan akhirat. Nasengnge tomatoae, toddo tellesse, singkeru temmalara, tekke teppolo, sanreseng terrebba, lopi tonangeng tellabu ri lino lettu ri ahera. Jadi, iyanae bicaranna ana' loloe mamuare mabbarakka narengngi pammase Puang Allahu Ta'ala, nagilingngi salama ri lino lettu ri ahera. Oke, saudaraku, cukup sampai di sini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.